chung konun hlimna thuruk bungsom nga pathum na mikhwal chunga that chuana ham thatna ngai thatna mikhwal te chunga thatna chua hi ko shana mo phurna nei te tan chuan an tho tur na pakhat ani ti tharau thiang hlimin atilangani phun noi lovin in mikhwal ton ola mitinin thilpek in muang zelin pathian khongai na tin reng en kol tu thate angin chung chuan rong in bol sak ton theura u hengzil hauna thu thate hi Christian dik in ti te zinga po mikhwal lom na hi atlem ta hle keima le ka chung te tan tiveka mani masial na hi lalpa lom zong anilo hetiang rel rupu chung kwa zong chu Christian akon mu nun kong zomin an pian tharvek angai ani mani chawanung mikhwal ngai sakna le lom na nei ngai lo te chuan mal som na tam tak an chan ani isuan chuna emo zana emo ruai I the hunin I thian te I unau te I lai chin te I veng hausa te chu som suang che chutilo chuan an som vele ang chea an rul le kherang che ruai I the hun chuan pachia te piang sual te kebai te middel te som zo kang che ti chuan chu ang chuan rul le na tur che an nei lo awangin I eng atholang mi fel te thole huna rul inidon si a ati mikhwal chunga that chua hi narit anilo mikhwal tan a hau tak zong le sen so thlak ei in te bo sei shan pa atul bok lo langsar lutuka ngai sak shan pa po atul hek lo mikhwal tan mani in anga an om theinan chung ko choluya te mun pek ve a thataka biak tur anni chung ko mai chama te teltir ve a tong trai ham thatna te vanram en na te chu chimtir ve tur anni kan ngil nei na te chuan chungkwa kanin dai dan na bangtele mani kanin hungbik na palte chu achim pil tur ani midang te ta na malsom na siam sak tu te tan chuan ham thatna chia sen lo a omani thenrual pol thiam na hian thilti theina na satak anei si a kan du chuan kan che velami te tran puin chung thilti theina chu kan mang thei ani thlemna tok thalai te tan himna kul kan inchu thlemna tok thalai te ta na himna kul ani turani kongpeng thuama ding thalai tam tak an om ani an thil mu le hriat hip tu le an ril rufan tu te hi tu na le nakin nuwa an din mun tur du thlanna nei tir tu te chu anni sualna te chuan a thlem vel reng si a setanan thalai te a thlemna kong chu ait omin amoyani chu kong ron zo tu apiang te chu an lo lom bok thin in le lo nei lo thalai te chuan min hwal vela an nei chun te la chu an chen na inin alem bok si lo nen sual na khura thalai not bo tu te mai an ni si a keima ni bathlar nge ya chuan aron nang chingang thalai te chuan khongai na kuta ban tu te an mamo ani an hne na leinat na tong kam mol te ngai sak na ho te ya en kol na te chuan an konga thlem na chum pui te chu tikiangin an tharau te chu a chan chuak don ani kristaril ru dom takle mangai na rong bol sak na te krista moina le rim tuina a khat tongkam thlum le leinat na rol te chuan an thinlung kong khar te chu a hong don ani chu chau nilovin ngai sakna neya kan ina te kowa fuina thu tha le an mamo tran puina kan pek chuan thalai tam takte chu lom takin kong dika an ron lon chodon ani imi khwal te chunga lainat na ilantir lain pathianin apek ifa te nun izirtir ani ti thengil suang che nangma enton che ania wangin kong diklova an ke pen tirin kong diklova kai hruai suang che ichung te zinga mi ang bokin imi khwal te chu hoi hom takle tongkam thlum takin ni tin ko mang che chuti chuan in chung kwa chu thil thra ti a enton tlak le zirtir du thra in lo ni ang chuti anga iti chuan sil le fen eile ina rilruda ain apoimo zok dai ani ti ihriat tirna alo ni ang vanlam tana manral chin chiana Christian atana manral mikhol te thlenna tangka chu achin chia vek ani he na atana poimo le trultin reng chu a hlan ani Iswa Krista minga unau te mikhola anchunga anti thei ang to kalantir tu chu abik taka malsom na dong tlak ani ti in vana an chin chia ani